RISSA! Dai! Vediamo, vediamo! Dai, dai! Attenzione! Oh, porco Dio! Oh, ci sono io, porco! Oh, porco Dio! Oh, una RISSA qua! BUGNO! RISSA! Tolliti, cazzo di croce! Oh, c'è una cosa che fa? Oh, c'è una cosa che fa? Oh, te la la vi bevi, e' a riguardare i quali senti? Oh, oh, oh! E' un po' la fe! E' un po' la fe! E' un po' la fe! Ma c'è una bella cosa per ricompensare! Poi la coi more di poca! Poi la coi more di poca! Poi la coi more di poca! O, oh, te lo è! Ok! Anche! Oh, te lo è! Ma c'è un po' la taking! Ma c'è un po' ti make-up, ok! Ma fan, foam! Abbrossi! megabbrossi! Pubblicità, aberrante! Viva la fuga! vale! E con l'ipodo